Tuhan memang sayang sama kitong manusia, tapi Tuhan juga adil. Dia tra main-main dengan dosa. Orang-orang yang bikin jahat tetap akan dapat hukuman mati. Tapi di sini kitong bisa lihat, karena satu orang pu iman percaya sama Tuhan Allah, satu isi rumah bisa dapat kas selamat. Welcome semua. Jadi hari ini sa Kakak Ike dari Melayu Papua. Kitong mau bahas sedikit tentang satu hal yang Tuhan buat tentang Dia pu janji sama Abraham. Jadi teman-teman su pernah dengar tentang Sodom dan Gomora toh? Bagaimana Tuhan kasi hancur kota ini dan Tuhan kasi selamat Lot dan dia pu keluarga. Jadi sedikit cerita saja, di bagian ini kitong akan bahas dari Kejadian pasal 19 tentang kota Sodom dan dia pu orang-orang dapat kasi hukuman mati, dapat kasi hancur, tapi Lot dan dia pu keluarga dapat kasi selamat. Ini dimulai dari pasal 18, waktu itu Abraham berdoa sama Tuhan supaya kalau misalnya ada 10 orang benar di dalam kota Sodom itu, apakah Tuhan mau tetap kasi selamat atau tidak? Jadi karena Abraham pu doa itu sama Tuhan, akhirnya Tuhan ingat bagaimana Abraham punya perjalanan iman, janji yang dia tetap percaya sama Tuhan. Dan di sini Lot ini kan Abraham punya keponakan. Jadi Tuhan dengar Abraham punya doa, dan juga bukan karena itu saja, tapi memang Tuhan sudah pilih Abraham untuk mau kasi selamat orang-orang lewat Abraham punya iman. Jadi di sini Tuhan kasi selamat Lot dan dia pu keluarga karena Abraham punya iman percaya sama Tuhan. Jadi teman-teman, kitong bisa lihat orang-orang di kota Sodom ini memang dong punya hidup itu tra baik sudah, bikin jahat banyak. Ada banyak kejahatan yang dong bikin di sini. Mulai dari apa, tidak takut, tidak dengar-dengar sama Tuhan, bahkan dosa paling besar yang dong bikin di sini itu dosa seksual. Bahkan antara laki-laki dengan laki-laki, perempuan, dan sampai bahkan di Lot punya keluarga ini, waktu Tuhan datang kirim dua malaikat untuk ketemu dorang di situ, Lot sampai dia bisa mau tukar dia pu anak perempuan dengan dorang supaya dia pu tamu ini dikasi selamat. Jadi bisa lihat bagaimana dong punya kehidupan yang begitu jahat di mata Tuhan dan Tuhan hukum dorang. Tapi Tuhan lihat ada Lot di situ. Jadi memang Lot dong di apa, Tuhan bilang lari keluar dari kota ini supaya dikasih selamat begitu. Dan kitong bisa lihat di sini Tuhan memang dia sayang sekali sama kitong manusia begitu. Tapi dia juga tidak main-main dengan dosa. Jadi itu yang terjadi di sini. Lot dengan dia pu keluarga, dia pu istri anak, Tuhan bawa dorang keluar dari kota itu. Tapi di sini kitong lihat juga Lot pu istri ini dia masih balik lihat ke belakang. Sudah bisa lihat di sini kalau sebenarnya Tuhan sudah bilang, "Ko pergi lari keluar, jangan balik." Tapi Lot dia pu istri balik ke belakang dan akhirnya dia jadi tiang garam. Kitong bisa belajar kalau Tuhan su suruh untuk pergi, pergi, jangan balik-balik ke belakang begitu. Dan teman-teman, kitong bisa lihat di sini memang Tuhan sayang sekali. Tuhan ingat Abraham, makanya Tuhan tolong Lot dengan dia pu keluarga. Memang dia pu istri tra dapat selamat, tapi dia pu anak perempuan dua dong dapat kasi selamat seperti itu. Jadi puji Tuhan, Tuhan memang benci dengan dosa. Orang-orang bikin dosa dapat hukuman, tapi tetap Tuhan masih kasi tunjuk dia punya kasih itu. Jadi, yo, bersyukur ada Lot dengan dia punya istri, dengan dia pu anak perempuan dua yang bisa lari keluar dari kota Sodom itu, dan orang-orang yang jahat di situ Tuhan kasi hukuman untuk dorang supaya dong tahu, supaya jadi contoh buat kitong hari ini bahwa Tuhan tidak main-main dengan orang-orang yang tetap mau hidup dalam dosa seperti itu. Jadi teman-teman, ayo kitong belajar untuk tetap mau dengar-dengar sama Tuhan, taat sama Tuhan. Tuhan tetap mengasihi ko, Tuhan tetap sayang sama ko dengan sa. Oke, jadi teman-teman, itu kitong punya sedikit pembahasan tentang bagaimana Tuhan tetap masih sayang sama kitong, tapi Tuhan juga benci dengan dosa, begitu. Jadi teman-teman, kalau kam suka dengan video ini dan ini jadi berkat untuk kam, bisa kam bagi ke kam punya teman-teman yang lain, kam punya keluarga.